Añára ze decór mazé así, dec yián aziya Bangladec cúru óiye dé, aññí zeddúr analyze gorí lot faiyí, zibá báca andolon cúru goijjé Bangladecór mazé 1952-ot. Yiánottú Bangladecór manúic ókkolóttu sinta aiccé dé, añáráttu ekkán dec laibo. Kintu Bangladecóttu dec laibo hoódde yiánor cúru óiye dé zubanor language. Zibá zubanolla buli tará fight goijjé, beca beci manúic ókkol moijjé. Etolla duniyaiye zibá Februarir 21 tarík asé, 21 February, mother language day hoiyóre duniyar mazé fottí din din íba falon gorá foré. Kintu din íba honor goijjé dé haré? Bangladecór manúic ókkolóre. Aziya din íballa buli Bangladecór mazé házar házar manúic ókkol moijjé. Bangladecór primary schoolor mazé 400-500 maincór nam asé. Mani zetará báca andolonolla foóila cúrur mazé cóhid óiye, ítarar nam Bangladecór kiyór mazé, primary textbookor mazé leká asé, onora zetará Bangla language zano ítara hoi faribá. Sair zon na fañs zonor ki asé? Leká asé, zetará foóila cúrur zan diyé zubanolla, ítararé honor goríbo. Te arekkán hoitó sailé, yiáne forman dedde uggúa koumottú zuban honila zorurot diya. Duniyar mazé beca beci koum ókkol házi giyé goi, kintu tarár zuban no házi. Ehóno zodi añára research gorí, even añára Bormat foijjonto beca beci koum házi giyé goi, tarár zuban baki táki giyé goi. Enor dóri zubanor ekkán kimot. Arekkán añárar decór beca beci scholar ókkole Rohingya hoddin e decór mazé hotókkan lóti asé dé, ér bútore ekkán honikkaye deny gorí no fare dé ekkán evidence óilde, zeta mazé Bormar mazé fattór ókkolor mazé lekíto, ela dhoilla bodhoilla history r mazé Rohingya zuban accíl. Mani Rohingya writing íba no, zibá song asé, añára zibá hoi, íba Rohingya accíl. E thaim mazé bekkúne hoódde zaga yiánor mazé beca beci lamba thaim foijjonto Rohingya táke dé yián proof. Ekkán zubanor kimot sinta goró. Ziyánor niki honikka deny gorí no fare. Even Mogor zibá Tammam Poiyacan, Doctor Esheng, íte nize baze hoódde, e thaimor mazé Rohingya hoódde ínoré Mogoré dhaki diyé. Sinta goró. Íte zettót mazé proof ínoré honó halotor mazé ki gorí no farer, deny gorí no farer, inkar gorí no farer. Ítattú ki hoó foijjé, e thaimor mazé Mog ókkolóre Rohingya buli hoitó. Íte boro gorí óre íte mani torjuma gorí hoiyé. Kiyólla gorí táile proof yián di no fare, yián kiyólla gorí táile Bormar mazé fattór lekát agor boro boro zin scholar ókkole report goijjé, ér bútore Rohingya zuban íba. For example, San. Ete añára Sanoré San no hoi ehón. Ete añára enile ehón lodun alfat mani word ekkán leká accíl. Zin Mog loi dóri Rohingya loi milaitó sailé Rohingyar ikká beci ki hoó? Mile. Mogor ikká no mile. Toi yián óilde uggúa zubanor zoriya, uggúa koum zaga yiánor mazé historically accíl yián forman. Enila uggúa language, enila uggúa zuban zere Bangladece manúic ókkol házar házar manúic moijjé. Ziyánoré cúru gorí Bangladec azad óiye. Entu ekkán maincóttu ekkán uccá accíl de. Ziyánoré cúru gorí óre world mother language day hísabe falon gorér. Enila uggúa zuban añára aziya freely cíkibálla mouka faiyí, yiánoré añára incállah dam diyum. Añárar decór mazé añárar nam dóri no farer. Kiyólla hoitó sailé añára zaga yiánor otónik de tolla. E zuban íbaré dóri añára eçé no forí dóile, yián ekkán añárar búl óibo buli añí mone gorí. Añárattú hás gorí, mani Tammaingón saira, Upper Degón saira foijjonto añárattú language íbar fora forer kiyólla, íbar beca beci kimot asé. Cúdu zuban hísafe no, zaga yiánor mazé añára long time táki de yiánor forman dibolla. Ekkán. Arekkán final hoitó sailé Bormar mazé zibá decótta ówa foroz hodún córot ókkol asé, ehón zibá kanun asé 2008-or, íba tó asé de Bormar decótta ówa foroz óile manúic íbattú Borma hotá zana foribo. Ekkán uggúa zubanor language. Enot dóile yiánor mazé bout estelaf ókkol asé de, Bormar mazé oinno koum ókkol asé, ítara Borma hotá no zanile keén óibo? Ítara dóri ítarar báca zanile yiáne proof dahár manúic íba eriyar ki diyan? Decótta diyan. Etolla báca hoódde íba fúde lekálla, fúde hoólla no. Kintu historically yó beca beci ki zorurot. Añára koum ín bekkún fúrai táile yó añárar zuban íba baki táibo, leká ín baki táibo. Ar añára Bangladecóttu ze boro boro mani movement ókkol óiye, ínor mazé uggúa team táka foré. Uggúa mani ki hoó, lead gorí de manúic táka foré. Añí sinta gorír añárar Rohingya National Education Board íba uggúa team, añárar Arkanor mazé ehón dóri 10-20 wá Rohingya koumolla ham gorédde, mane de gona foredde de añárar Moulana Saleh sábore foila cúrut gona forer. Íbar contribution beci asé aziya, íbar muúntu hoidde no añára. Íbar decót óite, on óite. Te endilla uggwá manúic Rohingya language or muúntu asé mani, añí acá gorí incállah language íba muúmikká zaibo. Añára yiánor íbare dam dim kiyólla, añárar koumor bútore beca beci scholar ókkol asé, mufti ókkol asé, muhaddes ókkol asé, kintu bekkún ek kutilla no. Te aijja añárar Moulana huzur sábor dhikka uggwá manúic faiyí de, íbare muúmikká loiyóre acá gorí incállah yiánore añára muúmikká loi zai fariyum. Añára fúra example no, eçé ziín school ókkol asé, community center ókkol asé, ín bekkúnore Rohingya language foraibólla uggwá time hísabe forore añára request goijjum. Ar añí sual goijjum, Shahed bái bout mastor ókkolore refer gorí hoiyé, nizor zuban fora dóri nizor life ot dóri, nizor zuban fora dóri ar zonottú dóri théla foredde óile, sinta gorí añárar level hoddúr mar asé. Assalamu alaikum.